Evangeliu illernartoq ullumi sapaammi poorskip kinguliisa pingajuanni najoqqutassaasoq. Evangeliulersaartup Johannesip allagaani kapitali 16-imit versi 16-imiit 22 ilunngullugu imaappoq: Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Jiisusi oqarpoq: Erniinnaq takussaassavassinga sivitsunngitsorlu takoqqikkumaarpassinga. Taava ajoqersugaasa ilaat oqaloqatigiipput: Sunamitaavaana pigaa uatsinnut oqarami: Erniinnaq takussaassavassinga aammalu sivitsunngitsoq takoqqikkumaarpassinga. Aamma Ataatamukaassaanga. Tassa oqarput qanoq isumaqartippaa oqarami erniinnaq. Suna pineraa paasisinnaanngilarput. Jiisusi nalunngereeramiuk aperiumaaraanni oqarfigai: Immissinnut apersuutigaarsi qanoq isumaqartinneriga oqarama erniinnaq takussaassavassinga aammalu sivitsunngitsoq takoqqissavassinga. Ilumut, ilumut oqarfigaassi qiajumaarpusi kappialajumaarlusilu. Silarsuarli nuannaarumaarpoq. Ilissi aliasukkumaarpusi, aliasunnersili nuannaarninngorumaarpoq. Arnaq ernisuleraangami ernumasarpoq ernivissani nallermat. Ernereeraangamili naalliussimanini eqqarsaatigiunnaartarpaa silarsuarmut inunngortoqarnera nuannaarutiginermik. Ilississaa maanna aliasuppusi takoqqikkumaarpassili. Taavalu uummatisi tipaatsussapput, tipaatsunnissinnillu arsaarneqassanngilasi. Ataataq illernartutit sallusuissutsikkut illernarsartigut oqaatsitit sallusuissutaapput. Amen. Amen. Palmisapaataanniit poorskip tungaanut pisimasut upperisarsiornitsinni qitiusumi pisimasutut oqaluttuaasut ukiup sinnerani oqaluussinitsinni sunniuteqartarput. Oqaluttuarineqarmat Jiisusi Kristusi toqusimasoq, toqusuniit makissimasoq, piffissarlu manna tikillugu toqusuniit makereeraluarluni ajoqersukkaminut ja najuutileriasaartarsimasoq oqaloqatigisarlugillu. Ullumi najoqqutaasumi Jiisusi ajoqersukkani qimakkumaarlugit ilisimatippai. Qimagukkunili naallioqqaassagaluarlutik, aliasussagaluarlutik, kingorna nuannaalerumaarnerannik oqariartorfigai. Tamanna uagut inuunitsinni aamma ilisarnartoqarpoq. Tassami kimilluunniit qimanneqaraangatta aliasuttarpugut. Upperisatsinnilu Jiisusip nunarsuarmiikkunnaarnini oqaasertalerpaa. Ataatami inaani piareersaakkiartorluta taamaaliussagami. Imaappoq kuisimasuusugut aqqutissiuunneqarpugut Guutip saammaannersuatigut. Toqugutta maangaannaq tammarnata angerlarfissaqartugut. Angerlarfissaqartoq pilluarfissamik. Ataatatta inaani katersugaajumaartugut tamarmik maanngaanniit aallartut. Naluarput qanoq sivisutigisumik utaqqissanerluta. Toqukkullu qimagukkutta sarnersoq aamma naluarput. Ingerlaannaq qilaliartarnersut Imaluunniit ullut naggatissaanni tamarmik utaqqissanersut. Taamaammat upperisarsiornitsinni oqaasertalersuutit tuppallersaatigisarpagut. Meeraarannguunitsinniillu toqqissinaraarput tusassallugu annaassisunnguamukarumaaratta. Tassanilu asasagullu katersorneqarumaaratta tarnimut oqaatsit tamakku tuppallernartuupput. Upernaleriartornerani silap qaamaneraniippallaarsimanngikkaanni ukioq timi vitaminikilliulersinnaasarpoq. D-vitaminit amigaatigalugit timi eqqarsartaasi tamarmi sunnerneqartarpoq. Ilaasa silap qaamavallaarnerani sinissaarunneq aqqusaartarpaat. Tamakkualu vitamini amigaatigineri sinnakippallaarnerlu nikallungarujussualernermik kinguneqarsinnaapput. Taamaakkami sinilluartarnissaq pingaaruteqarpoq. Aamma timip D-vitamineqarluarnissaa eqqumaffigissavarput. Silap qaamanerani aniilaartarluta nerisagullu nikerartillugit peqqinnartutorniartassalluta. Upernalernerani isummakkut nanertisimasut arlallit, qulartut nikallungasullu tusartarpagut naapittarlugillu. Ullumikkut najoqqutaasoq soorlu piffissap taamaalinerani isummatta nikerartarneranut naleqquttoq. Tunngaviusumimmi Jiisusi innersuunniarpaa qanorluunniit toqup taartitaaniikkutta qooqqulluunniit seqinermiit saqqarneqartanngitsuniikkaluarutta qulalissanngitsigut. Inuunerup tunngaviusumik oqaluttuarisarmagu asaneqartugut. Guutip asangaaramitigut ernituani aallartissimagaa kinaluunniit taassumunnga uppertoq tammarpunagu naassaanngitsumilli inooqqullugu. Napparsimalersimalluta asasatsinnilluunniit qimagaasimagaluarutta eqqaamajuassavarput asaneqartugut. Asanartuusugut naak taama misigisimajuaannanngikkaluarluta. Inuuniarnikkut pissutsit sorsugassaqartaraluarluta timikkut atukkat imaannaanngikkaluaraangata anersaaq tunulliuttassanngilarput. Qujanarmi sapaammi freerfitsinni anersaap tarnerullu immersornissaat periarfissinneqartarmata. Qanortoq ullumi eqqaasinneqarta isumakuluutit iperalaarlugit nukissami aallernissamut qinuneq aqqutissaasoq. Ilaanni anginerusumi siunertaqarani ilorrisimaalaarluni, toqqisseqqalaarluni, asaneqartutullu misigisimalaarluni nukissanannarnerusarpoq. Jiisusip ajoqersukkani qilaliaruni qimannissai taama eqqartuigami isumaqanngilaq Guutip najuukkunnaarneranik. Eqqaamassavarpummi ataasiullunilu pingasuusoq upperisarigipput. Guuti Ataataq, Guuti Jiisusi Kristusi, aamma Guuti Anersaaq Illernartoq, taakku pingasut. Taamaakkami Jiisusip nammineq suna tamaat pigiliuttutut inngilaa. Inissalerpaali Anersaaq Illernartukkut Guutimut attaveqarnerput nangissinnaagipput. Taamaammat uppertuusugut ungagisaraarput oqaluffipput eqqissinartumik katersuuffigisassallugu. Tamaani ininnguami allaanerusariaqarata kinaanerput pinngortitaassuserput ataqqineqarpoq. Taannarpiaq. piaasinnaavugut. Aamma uppertutut oqaluffik sapaatit tamaasa ornittanngikkaluarlutigu kuissutikkut tunissutisiarput peerneqarsinnaanngilaq. Ornigunneq ajortut tassuunakkut kuissutikkut pilluaqqusaapput. Qinnuppagullu eqqissinerup najussagai. Kajumissaaqatigiittassagatta naapertuilluarnerup uatsinni aamma atuutsinneqarnissaanik suliniuteqaqatigiissalluta. Amen. Amen. Unnersiutigineqarlutik, qutsavigineqarlutik naalannartitaagit Guuterpunaa, Ataataq, Erneq anersaarlu illernartoq. Ittuinnartutit, ilumullu ataasiullutillu pingasuusutit, suut tamarmik pileqqaarneranni unnersiutigisaasutit, maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Amen. Guuterput illit napparsimasut aliasuttullu tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit. Kikkulluunniit erloqissuteqartut tamaasa saammaannikkut ikiukkit. Usserneqarfitsinnilu sermitsigut. Ilagiissitit illernartut nalinginnarniittut tamatta peqatigisagut pilluaqqullugillu paarikkit. Sakramentitit illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit. Oqaatsillu akornuteqanngitsumik uatsinni nalunaajaatigitillugu. Naalagaaffiit naapertuilluarnermik eqqissinermillu tipaatsunnermillu nassatalik anersaakkut illernartukkut siaruarterneqartuaqqullugu alliartoqqullugulu. Saammaannerullu qaamasua kikkunnut tamanut taartup toqullu taartitaani ittunut imatillugu. Inuiaqatigut nunarpullu naalakkersuisuilu tamaasa assannik sernigikkit. Dronningerput Margrethe aappaat, kunngissarlu Frederik nulialu Mary, sungisaalu tamaasa pilluaqqullugillu paarikkit. Taakkulu uagullu tamatta saammaallutalu eqqissisillutalu pilluaqqutigut kristumiusut inooreerluta soraajuitsumik pilluaqqulluta. Jiisusip aqqani ataatarpooqatigiitta. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaalit, naalagaaffiit tikiulli, piumasat qilammisut nunamissaarpilit. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut, akiitsukkatsinniklu isumakkeerfigitigut, soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigut, ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut, illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Amen. Naalagiarfissat maajip tallimaani tallimanngorpat tussiarfissuarmi. Hans Egede oqaluffiani nalunaaqutaq qulaaluanut apersortittoqassooq. Taavalu Annaassisitta oqaluffiani nalunaaqutaq qulinut nalinginnaasumik naalagiartoqarumaarpoq. Kiisalu Apustili pilluaqqussutaanik kissaateqatigiissaq. Aaminaa. Ingakai. Taava tussiutigissavarput 554. Kappainuupu. Aatsaanaasiikkappiluaqatta. Nuummi Annaassiittoq oqaluffiani naalagiarneq toqqaannartumik aallakaatereerparput, oqalussisuuvoq biskoppanera Sister Munk, ajoqi Kai Peter Møller Heinrich, pattattuuvoq organist Tønnes Kreutzmann. Oqaluffimmi teknikeriuvoq Anders Andersen. Aqqarngup tungaanut ernianik oqinnarnik tusarnaarsinnaavusi. Banerer Sister. Mwah.